Heddiw yma, Cookies Ceirch. Croeso i artisaniaeth.com. Dyn ni'n byddai onio flwyddyn newydd ers dipyn o'n hen ddigon o amser i ni fod yn iach. Mae Farm to Fork dal yn trending a gluten di gelyn number one ni dal i fod. Mae'n hen bryd i fi neidio fewn i ddefnyddio cnwd cyntefig Cymru i neud cookies ceirch. Hanner y gluten, diwedd y siwgr. Hashtag New Year, New Me. O ran techneg, does am lot i feddwl am yn gwneud y cookies yma, felly da ni am fynd yn mwy creatif efo'n cynhwysion. Gynta, gynnyn ni'n dau math o siwgr i roi y crackle yma. Nesa, mae gynnyn ni'n cynhwysion sych, blawd, ceirch a bach o desiccated coconut. Efo hynna wedyn, cinnamon, halan a soda poppy. A nola, polan yma o icing sugar. Iawn ta, na'i ddechrau efo'r hufennu. Dwi'n meddwl i secretly microwaveio yr menyn off camera am fod rhy galad. So dwi am wneud hyn am ryw 3 munud, jyst i wneud siŵr bod na ddigon o aer wedi cael ei weithio fewn i'r menyn yna. Ych chi weld pryd mae'n barod gan bod o'n goleuo a fydd yr siwgr wedi hydofi fewn i'r menyn. Nesa wedyn, dyn ni am ychwanegu'n wya. Chi mae'n poeni'n ofer am faint o wya ydych chi'n adio ar un tro, neith yr emulsydd yn rwy achosi i'r menyn allu dal hyd yn oed mwy o aer a neith o oleuo i bron iawn o win. Ar ôl hynna, sa'n byd i wneud ond ychwanegu ein cynhwysion sydd. A ni'n dweud clwydda, dwi ddweud bod hwn yn rhaid hawr da, jyst gweithiwch tam mae o'n creu toes. So efo'r toes di gorffan, efo peth y gosas gennych chi i scoop ice cream. Dych chi wan bolio nhw'n syth fyny a chi jyst dunkio nhw yn yr icing sugar, rolio nhw gwmpas a roi nhw'n syth ar y baking tray. Pwynt y cam yma yn ôl y sôn ydy sychu ar wynab y cwci allan i hybu cracio yn ystod cwcio a mae'r siwgr hefyd yn fod i gleisio manna o'r cwci drwy feddalu yn y ffwrn. Dwi'n meddwl chi wedi gorffen efo hynna ddo quick chill i'r cwcis yn y ffridj. Jyst i wneud siŵr bod nhw'n redio allan gormod tra maen nhw'n cwcio, ond ar ôl hynna, sydd fewn i'r ffwrn o nhw, 10 munud ar tua 180 grad oedd e'n neud yn nhw. Chi'n gwybod yn union pryd maen nhw'n barod pan fydd na ymyl eiraidd ar y cwcis, ond bod yr canol dal yn reit y feddol i chi. Rwch nhw allan a jyst raciwch nhw fyny yn syth bin a na chi, rili, cookies ceirch, dim ffas dim ffwdan. So na chi, semi-demi, gluten-free, crammed a ceirch cookies i blesio pawb o'ch nain i'r hipster drws nesa. Ond cyn i fi fynd, gwerthusiad bach sydyn, mae'r cookies di gweithio reit da, swn i'n deud. Mae'n rhy siŵr o'r theory tu ôl yr sugar icing ar y top. So mae na cracia reit da ar y cookies ma, so allai ta bai fideo di gadol nhw am signo'r sugar yn bach. Ond eto dyna y pwynt de. Ond anyway, na sgôp i'r syniad oes, be bynnag dych chi wneud, gethyn dwi efo artisaniaeth.com. Diolch o machad, gobeithio bod chi wedi mwynhau a welwch chi tro nesaf.